Alright. I'm going to talk under the subject that says, Ndizawuthetha phantsi komxholo othi how many did Stephen see? Eh? Amen. Bangaphi uStefan ababonileyo? Oh. Amen. Bangaphi uStefan ababonileyo. That's what I'm going to talk about. Amen. So last week we talked about few things besikhona apha bangcwele. Hallelujah. Amen. I don't know how many who remembered what we talked about last week. There were many things that we touched here last week. Zinintsi into esizichukumisileyo apha. Amen. Pheleyo. Amen. Great things that we touched we talked about last week. Amen. Into ezinkulu. About the New Testament plurals. Amen. Ngezininzi zeTestamente entsha. Amen. By others, they emphasize the words we and our in the verse that we share. That's just John 20, 40, verse 23. Amen. But if anyone loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and will come to him and make our home with him. Amen. So they emphasize into ngenxa yezo zinto, amen, those pluralities. Amen. And they argue that these words reveal the plurality of divine persons. Baveza la magama uba aveza ubuninzi. That's what they say. Izithixo ezininzi. Amen. And then we explain the book of Isaiah 53. That's what we talk about. There's a lot that we talk about last week. Amen. Sacacisa nencwadi kaIsaiah 53. Now I want to explain about Stephen now. Ndifuna ukhe ndicacise ngoStefan. And then we go home. I'm going to explain about Stephen. Next week I'm going to ngokuqala emva kwe-intercession zoshumayela next week. So I want to explain about Stephen. Ndizawucacisa ngoStefano. That's what I'm going to explain. Into endizoyicacisa. Most of the people baphuma about two persons that appeared during the when the Stephen was stoned. Abanye bathi babini abantu abathi bavela ngeli xesha kuxulutywa uStefano. That's what I'm going to explain. Yinto endizoyicacisa leyo. How many did Stephen see? Bangaphi ababonwa We nguStefano? are reading on the book of Acts, chapter 54, Incwadi yezenza zenzo 7, verse 54. 7. 54 Ke kaloku bathi bakuziva ezi zinto bahlabeka ezintliziyweni zabo bamtshixizela amazinyo. 55 Ke 55 Ke yena ezele nguMoya oyiNgcwele waqwalasela ezulwini wabona ubuqaqawuli bukaThixo noYesu emi ngasekunene kukaThixo. Bamba, bamba, ne? Yes. But he, being full of the Holy Spirit, gazed into heaven and saw the glory of God and Jesus standing at the right hand of God. That's what I'm going to explain. Yinto endizoyicacisa Moya oyiNgcwele. leyo. I'm going to explain that. Amen. Amen. Hallelujah. Read again that verse. Ke yena ezele nguMoya oyiNgcwele waqwalasela ezulwini wabona Look and see. Amen. So, okay. Go down. Wabona ubuqaqawuli bukaThixo noYesu emi ngasekunene And saw the glory of God. We find the Bible says he saw the glory of God. How did the glory of God? Ubuqaqawuli. And Jesus standing. How did Jesus standing? He saw the glory of God. He saw Jesus standing at the right hand of God. Emi ngasekunene kukaThixo. So explain laa nto and then we go home. Father, we thank you for your word. Siyabonga lisikelele. Linguwe lidala okungekho kube khona. Siyabulela sincede ngale gama kaJesu. Amen. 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 Praise God. Go down verse 56. Wathi, yabonani, ndiwabona amazulu evulekile, ndimbona uNyana womntu emi ngasekunene kukaThixo. Okay. And said, look, I see the heavens opened and the Son of Man standing at the right hand of God. Amen. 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 That's what the Bible says. Into ethethwa yiBhayibhile. If you are not a oneness believer, you're not a Trinitarian, you know nothing about the Bible. And then someone come to you akuxelele athethe olu hlobo. Stephen athethe la mazwi. Ubunoba nepicture enjani? Read mntanam. Wathi, Ubani 55 and okay. 55 and 56. Ndifuna umamele apha bazalwane. Amen. Undixelele ke ngoku wena according to you, you are not a oneness believer, you are not a Trinitarian. Uyiva kanjani kumntu okuxelela le nto? Ifunda. 55 Ke yena ezele nguMoya oyiNgcwele waqwalasela ezulwini wabona ubuqaqawuli bukaThixo. Ezelwe nguMoya oyiNgcwele waqwalasela ezulwini, ithi wabona ubuqaqawuli bukaThixo. Utsho ne? So unantoni ke ngoku unezoni yakho? Unomntu ozelwe umoya ingcwele owajonga ezulwini wabona ntoni? Ehe. NoYesu emi ngasekunene. Ithi wabona abantu etheni imile. Ehe, wabona noYesu emi ngasekunene kukaThixo. Wabona qala. Wabona ubuqaqawuli bukaThixo noYesu emi ngasekunene kukaThixo. Eme ngasekunene kukaThixo. Niyayiva le? Eme ngasekunene kukaThixo. Once you hear that statement, something is playing in your mind. Amen. Eme ngasekunene kukaThixo. Yintoni edlala engqondweni yakho? Yintoni edlala engqondweni yakho? And then 56 and 56, I like to read 56 and 59, then we pray. And they said, "Look, I see the heavens open and the Son of Man standing at the right hand of God." 59 uthi, and they stoned Stephen as he was calling on God, saying, "Lord Jesus, receive my spirit." I want to explain about verse number 9 before we explain verse number 6. Amen. That and they stoned Stephen Bamgibisela as he was calling on God. Ebiza So the uThixo. time he was calling on God, Ixesha abiza they uThixo, stoned him. Bamxuluba ngela xesha. They stoned him Bamxuluba as he was calling on God. Ebiza uThixo. That's what the Bible says, isn't it? Into ethethwa yiBhayibhile leyo. It and saying, "Lord Jesus, receive my spirit." Esithi Nkosi Yesu yamkela So he knew that he was about to die. Wayezazi uza kufa mos. That's why he's saying, "Receive my spirit." Yiyo loo nto esithi Do you remember wamkela. when Jesus was hanging on the cross? Uyakhumbula ngeli xesha uYesu alenge Uthi umoya uthi unathi umoya wam ndiyawunikela izandleni zakho, receive my spirit. We found another receiving of the spirit. Siyaphinda sibona omnye ukwamkelwa Apha komoya. kuStephen. Apha kuStefano. I'm closing the oneness. Amen. Praise God. They stoned him. Bamxuluba The time was praying. ngexesha The athandaza time was talking to God. ngexesha athetha The noThixo. Bible says he was saying, Ithi iBhayibhile "Lord Jesus, Nkosi uYesu receive my spirit." wamkela umoya So wam. he was talking to the one who was standing Ebethetha that nalumileyo he must receive his spirit. uba makamkele umoya wakhe. That's what he says. Yinto ethethwa The apha. Bible says he's saying, "Lord Jesus." Ithi iBhayibhile wathi Nkosi He didn't say Yesu. God. Zangathi He didn't say God the Father. zangathi Thixo It is clear. uyise. He said, "Lord Jesus, Wathi Nkosi Yesu receive my spirit." yamkela So the umoya. one who's going to receive the spirit of Stephen Lo uza kwamkela umoya kaStefano is Jesus. nguYesu. Asivumele lapho bamba silungisele. Amen. Sivumele lapho kuqala. Siyalungisele. Sivumele lapho ba the one who's going to receive the spirit of Stephen Lo uza kwamkela umoya kaStefano is Jesus. nguYesu. Siyavumelana. Amen. Phindifundela 59 singakwazi vumelana ngoba abanye bathi abavuma. Okay. Abanye abavuma. Mntana. 59 Ayemgibisela ngamatye uStefano They stoned him Bamxuluba yena ebiza esithi and he was calling on God and saying, Nkosi uYesu wamkele umoya wam. "Lord Jesus, receive my spirit." Nkosi Yesu yamkela umoya. It is the Lord Jesus Nkosi Yesu that is going to receive the spirit of oza Stephen. kwamkela umoya kaStefano. But when he opened, when he looked up and cast to heaven, ngexesha jonga he saw Jesus standing at the right hand of God. ubona uYesu eme ngasekunene But when he was praying, kodwa ngexesha he athandazayo asked Jesus, uthi kuYesu the one who was standing, lo to umileyo receive his spirit. uba amkele My, umoya my. wakhe. So Stephen did not say, "I see Jesus and God." uStefano akatshonga uba ndibona uYesu noThixo. No. Amen. He saw Jesus standing at the right hand of God, not next to God, at the right hand of God. Ubone uYesu eme ngasekunene kukaThixo engabonanga Thixo. So he did not say, "I see Jesus and God." Ayithi ndibona uYesu kunye But "I see Jesus kodwa ndibona uYesu standing emile at the right hand of God." ngasekunene kukaThixo. And then he continued at the verse on 59 and said, Kuba ithi he was praying to God wayethandaza yena and saying, wathi "Lord Jesus, Nkosi uYesu receive my spirit." yamkela umoya Another thing, enye into. we found Jesus Sibona uYesu is the one who receives spirit nguye of the owamkela umoya dead. ofileyo. Hayi man. He knew better than that. Wazi ke ngcono kunoko. For no man hath seen God. Ngoba kungekho ndoda yakhe yabonana noThixo. That is why he never said, "I see Jesus and God." Yiyo loo nto engathanga ndibona He knows the uYesu. scriptures. Uyasazi That no isibhalo. one have seen God. Akho sekhe wabonana Ke noThixo. ngoku mfundisi ubone ntoni? Ubone ntoni uStephen? Ubone ini? Amen. Ngoba khona into ebonwe nguStephen, intoni le ibonwe nguStephen? Praise God. So he knew better than that, for no man had seen God at any time, and includes Stephen. Naye lowo uyinxenye lawo madoda angazange abonana The noThixo. Bible says no man has seen God. Ibhayibhile yona ithi The akho Bible ndoda does sekhe not yabona. lie. Ayixoki ke iBhayibhile. If Stephen saw God, Uba uStefano which umbonile means there uThixo, are verses that were lying. Ithetha ukuthi khona isibhalo apha sikhe But the saxoka. Bible says Kodwa iBhayibhile no ithi man hath seen God akho ndoda at iboneneyo any time, noThixo nanini, including Stephen. kunye noStefano lowo. Hey, John 1 verse 18. Yohane 1. The Bible says, John 1 verse 18, no one has seen God at any time. No one has seen God at any time. Akukho namnye wakhe wambona uThixo. Amen. That's why the Bible says. Yinto ethethwa iBhayibhile leyo. So, yintoni ibonwa nguStephen? Sister explained that Stephen didn't see God. Akabonanga Thixo uStephen. The Bible supports us IBhayibhile le that Stephen didn't see God because no man have seen God at any time. First John chapter 4 verse 12. Incwadi yokaYohane wokuqala. Chapter 4 verse 12. No one has seen God at any time. Le incwadi i-after incwadi yezenzo ke ngoku. Ndinityhilele e-before. Niyeva bazali? E-before ukuxulutywa kaStephen and then ndanityhilela e-after uStephen seswelekile. Ngoba uzothi kule kaJohn hayi kaloku kungoba uStephen ebengekaveli ambone. Again we see again the apostle John repeating the same statement. Simfumana umpostile uYohane ephinda After ngalaa Stephen was stoned, emveni kokuxulutywa kwakhe after uStefano, Stephen died long time ago, emveni kokufa he kwakhe, repeated the same words waphinda that kwalamazwi no man akho has seen ndoda God at any ethe time, yabonana noThixo nanini, including Stephen. kunye noStefano lowo. God is invisible. UThixo akabonakali. God is invisible. Akabonakali uThixo. So Stephen didn't see God. Zange ambone. But the Bible says God is invisible. IBhayibhile ithi uThixo Colossians akabonakali. chapter 1 verse 15. Kolose 1:15. 15. Ungumfanekiselo kaThixo ongenakubonwa. Ungumfanekiselo kaThixo ongenathi. He is the image of the invisible God. Jesus is the image uYesu lo of the invisible God. woThixo. In order for us to see God, ukuze sikwazi ukubona we uThixo, must see his image, masibone which is Jesus. Lo If there is no Jesus, we are not able to see God. Sikwazi ubona uThixo. All right. Amen. Hey. Because he is an invisible God. Ngoba unguThixo First Timothy ongabonakaliyo. chapter 1 verse 17. Full. Timothy wokuqala. 17. Ke kaloku kuye ukumkani wawo wamaphakade ongenakubonakala. Uthi ongenakubonakala, again, invisible God. UThixo The ongabonakalaliyo. Bible is repeating that IBhayibhile iyayiphindaphinda that loo God is invisible. Ngoba uThixo lo No one akabonakali. can see God Akho mntu unokwazi because ukubona he uThixo. is invisible. Ngoba akabonakali. He needed Jesus Bekudingeka uYesu to be an image of him. uba abe ngumfanekiso Jesus is wakhe. the image uYesu lo of the ngumfanekiso invisible God. woThixo ongabonakalaliyo. Hebrews 11 verse 27. KumaHebhere 11 27. 27. 27. Ngokholo wayishiya iYiputa, akawoyika umsindo wokumkani, kuba wakrota wanga uyambona lowo ungenakubonwa. Wanga uyambona lowo ongenakubonwa. Wangathi umbonile kanti akambonanga ngoba akanakubonwa. Iba ngathi umbonile kanti akanakubonwa. He is an invisible God. Akabonakali. God is invisible uThixo and akabonakali. it is impossible to see anything that is invisible. So akukwenzeki uba kubonakala into engabonakaliyo. Because God is invisible. Ngoba uThixo No engabonakali. man has seen or can see him. Akho ndoda inokumbona okanye sekhe yambona. First Timothy chapter 6 verse 16. Timothy wokuqala. Chapter 6 verse 16. 16 Okuphela konokungafi ehlele kukhanyela okungenakusondelwa ekungekho namnye kubantu owakha wambona. This book was after the book of Acts. Le ncwadi Ithi ekungekho namnye owakhe wambona. Hey, bafuna sivume iTrinity nakule verse. Ekungekho namnye owakhe wambona. Stephen didn't see Jesus and God. UStefano zange He abone saw Jesus ubone uYesu standing at the right hand of God. eme The only thing that we need to explain here, into esimele what is the right hand of God? Simple. Ngasekunene kukaThixo. Because God is an invisible God. Ngoba uThixo lo nguThixo No one can see God. And if no one can see God, what is the invisible right hand of God? Ngoko yini le singasekunene We kukaThixo? need the right hand of God so that this verse can be clear to us. He didn't see Jesus and God. He see Jesus standing at the right hand. Eme ngasekunene. The instances of the Old Testament where people claim to have seen God. Kumaxesha apho kwiTestamente endala abantu batsho ukuthi bakhe bambona uThixo Are to be understood as theophanies. Ifanele uba iqondwe njengento ekumoya. I-theophanies ukuba athathe imo angel ukuve uAbraham uthi wathetha noThixo. Athi uJacob ndibambene noThixo. Ndalwa noThixo. Kodwa uphinde uve kuthiwa isithunywa samyeka. Kodwa besinguThixo. Ubambe la image yengelosi. It was Amen. Siyababazala. When he is manifesting manifestations so bathi bona babona uThixo. uMoses uve ityholo lisitsha uthe bekwi conversation noThixo qha ubona ityholo. Angaclaim bathi ngibone noThixo ndithetha noThixo. Qha uncokola netyholo. Amen. So they claim in the Old Testament Ewe, bona that they see God. And then we think they really see God. Sicinga No, babone it was manyani. theophanies. Kanti That no one has ibikubonakala seen God. kwakho uThixo kwizinto Amen. akekho sekhe wambona. It is Ibikukuvela No one. kwakhe. You remember what they said? Jesus told them uYesu that if you see me, you have seen the Father. Uba ubone In other words, bambone uJesu, bambone Mose Father. But no, theophanies. Sazi They were not ukubonakala. able to see him. Bebengakwazi They only ukubona. see the container. Babona iqobo. Because uthi uJesu wabona mna ubonile ubawo, kodwa yet in the Bible no one has seen God. They only see the container, not the one who's inside. Because the one who's inside is an invisible God. Uthixo ongabonakalaliyo, hayi. So they claim to have seen God and to be understood as theophanies. Ewe bona bayatsho uba bambonile uThixo, loo nto ifuna Or ukuqonda kukubonakalaliswa kukaThixo. temporary materializations of Okanye. God in angelic form. Okanye nguThixo okwazi It's ukuthi a temporary, aziveze temporary. It's temporary. Because even dreams can mislead you. Into your dreams was lokuphupha gqithi khanifunde nakuloo mfo eyichaze idate. Everyone uthi uThixo bethethe noThixo. Yeke yabona uba into nga-adri abantu nabaphesha bathi sibonele de bathini angathe nto enyathi umntu uphuphe le nto iyi-one akuthandazi abantu uyeke le nto yokuphupha isidala. Follow the word. Landela ilizwi. Yenye ke ndathi ndiqala ndiyitrasha ndiphuphile ngathi seSt John's. Ndiphuphile bawuashi ndiphuphile It must teach the church ezinto. Masifundise ibandla. Nangu indoda yama yathi uthethe uThixo mina ndisho ndimbonile. Waphuma omnye phesha wathi nam ndityhilekelwe injalo. If they saw God, Uba babone uThixo, why there's no rapture? Kutheni ke Someone is lying here. Khona uxokayo apha. Utsho uSathane usebenza ngala maphupha because yandibona uba nifuna uba ngabaprofetikazi nabaprofeti gqithi. You are too desperate, not knowing the word. Ningalazi ilizwi. Because if you carry the word, Uba nithwele you ilizwi, carry everything. nithwele yonke into. Thuleke endlini kaThixo ndiyavuya kwanzo. Amen. So in this dispensation, Kweli xesha, Jesus is the image of the invisible God. uYesu lo ngumfanekiselo woThixo. We are able to see God Siyakwazi ubona uThixo when we are looking at the image xa sibona of umfanekiso his image. womfanekiso wakhe. Uyabona umuntu ongandaziyo anika ifoto yam. Nkosi yam. Hey, ndiyava kuyathethwa ngomfundisi ungebanapha. Yabona, celeb yaserestini, my God, iceleb yaphi? Awunayifoto yakhe, uthi nantsi, undibonile noba unodibana nam emall, iyondazi uba ndim, kodwa ibingendim, ibiyifoto yam. Ubuqu bam akakandiboni, qha ubone ifoto. Laa foto yam ubone mna qha, nothi mna ncam ncam. Angatsho hayi ndiyamazi, angandikhomba kwindawo ngoba undibone efotweni okanye evidweni, kodwa ukuba ubumna bendingekho, ibiyi-image yam ebesefowunini. Jesus is the image of the invisible God. When we see Jesus, we are able to see God but not God at the same time. UThixo xa sibona uYesu. Hey, andiyaba ngeyisipletshana kodwa inozibana. So in this dispensation, Jesus is the image of the invisible God. Indeed, Jesus is the expressed of the image of the invisible God. UYesu lo kakade nyhani nguye umfanekiselo owovezo loThixo ongabonakaliyo. Amen. He is the expressed image. Amen. Expressed image of the invisible God. Amen. UThixo ovezwe. Umfanekiso oveziweyo. Ongabonakali. Colossians chapter 1 verse 15, that wesimfundile. He is the image of the invisible God. That's what the Bible says. IBhayibhile itsho. When you talk about Jesus, you are talking about the image Uthetha of the ngomfanekiso God that you are worshiping. woThixo esimnqulayo. Amen. So an image is not God. Umfanekiso But akangoThixo. image makes things to be easier for us Kodwa umfanekiso to know our God. uba simazi. That's why the Bible says, no one goes to the Father Akekho yayo except by through me. It does not mean there is a second God. When you see my image, that is Jesus, you are able to see me because I am an invisible God. NdinguThixo ongabonakalaliyo. Praise God. Hebrews 1 verse 3. Who being the brightness of his glory and the express image of his person. Amen. Who being the brightness of his glory Othe walubangezelelo and the express image of his person. Wathi wavezwa. Umfanekiso ocacileyo wobuntu bakhe. Jesus is the express image of God. Umfanekiso ocacileyo. Sifumene umfanekiso wamanyani. My God. Ngoba amapolisa xa kuthiwa wenze umntu ebeqhekezile, bamzobe umntu ozomzoba. Awucece ngalo mfanekiso. Kodwa xa uthatha ifoto uye emapoliseni, kuthiwa ngulo mntu, hayi ke sifuna lo. Kodwa xa ukho abantu bakuzotywe, kuthiwa sikhangele lo mntu, kuthiwa lo mntu uxhwile imoto, wathi azotywe umntu, uyamchaza phaa emapoliseni, kubekho ozozoba. Kodwa i-image le kaThixo icacile kuJesu, ayifuniseli iyo. When we see Jesus, we are seeing God. Bona uThixo. We are not doubting that. Asithandabuzi. Uthi, how long I've been with you. Uthi ndinaxesha. When I'm praying for those who are sick, Xa ndithandazela it was the image that was praying. When I'm walking on top of the sick, the image was walking on top of the sick. When I'm casting out demons, Khupha amadimoni, the demons were out because of the image. I am the image of the invisible God. UThixo ongabonakalaliyo. So at Bethlehem, God assumed human form. EBethlehem uThixo uye wathatha imo yomntu. Assumed the human form. Wathatha imo yomntu. Amen. God manifested in the flesh. Wabonakalaliswa enyameni uThixo. Uthi uJesu, when he was talking to this lady equleni, uthi no one has seen, uthi the time is coming and now it is, uthi whereby people are going to worship God in spirit and truth, and because God is spirit. UThixo ngumoya. And then on chapter 4, John chapter 4, amen, and he said God is spirit. UThixo ngumoya. In other words, Ngamanye amagama, he is the invisible God. UThixo No one can see God Akho mntu because unokubona God is spirit. Ngoba uThixo You ngumoya. cannot touch the spirit. Awukwazi You cannot point at the spirit. Awukwazi In wolatha order to umoya. see the spirit, Ukuze uwazi there umoya, must be an image. Funekile kubekho umfanekiso. In order for us to see your soul. Ukuze sikwazi That is why ukubona when you umoya wakho. die, Yiyo loo nto xa ufayo kuba khona umehluko, separation between your body and your soul and your spirit. Kuyahlukana phakathi But you are not komzimba able to see when your spirit is departing. Asikwazi ubona xa Because umoya we uhambayo. are not able to see the spirit. Ngoba sikwazi We are not ukubona able to umoya. see your soul. Asikwazi ukubona But in umphefumulo order for wakho. us to see your soul, Ukuze sikwazi ukubona your soul might enter to your body. Funeka umphefumulo ungene. What you see outside, Into oyibona it ngaphandle is the image of you. Ngumfanekiso The wakho. real you Umoya is inside. ungaphakathi. The day of your death, Usuku lwakho the lokufa, dust will go back to the dust. Umhlaba But the real you kodwa will return to God. uzobuyela But you're not kuThixo. able to see that. Kodwa sikwazi In order for us to see you, Ukuze sikwazi ubona we wena must see your image. Masibone umfanekiso This is not wakho. real me. Ayindim lowo The real me uqobo lwam is inside. ngaphakathi. Jesus is that image of the invisible God. Thixo ungabonakalaliyo. Jesus. So at Bethlehem, God assumed the human form, and that human form called the Son. La moya yomntu iye yabizwa ngobunyana. Amen. It was called the Son. Ibizwe ngonyana. I'm still in the book of Acts, chapter 7. Ndisakula ncwadi yezenzo 7. This is my last sermon on oneness. Apha ndivala intshumayelo yomntu. Today I'm closing it. Ndiyayivala. Amen. I'm putting a stamp today that he's really one. Uba mnye We nyhani. are going to explain first Sizocacisa that it's Stephen uba uStefano didn't see lo Jesus and God. akabonanga Yesu He only saw one God, kodwa ubona uThixo and that God is Jesus. uThixo nguYesu. Amen. So that human form called the Son. La mntu wabizwa unyana. Amen. God the Son is God's perfect, complete, and permanent incarnation. That Oba bunyana. Amen. That human form Oba buntu bubizwe unyana. called the Son. That human form called the Son. Oba buntu bubizwe unyana. Is God perfect and complete, perfect, complete and permanent incarnation? NguThixo ogqibeleleyo othe wavezwa enyameni. That thing, that image is perfect. La mfanekiso ugqibelele. Amen. Athi umakhelwane makhe ungalali. Ungalali. Amen. This explains why Theophanies of the Old Testament dispensation ceased at Bethlehem. Yiyo le nto icacisa uba kutheni laa nto yayisenzeka kwitestamente endala yokubonakaliswa kaThixo In the New Testament, iye yapheliswa kwitestamente in the New Testament, eBethlehem. Kwitestamente we no longer see the burning bush. asaboni ityholo Because the livuthayo image is here. ngoba umfanekiso We don't ukho. need the burning bush. In the New Testament, there's no pillar of cloud. Akho lifu In the New Testament, there's no pillar of fire. In the New Testament, there's no rod of Moses. The image is available. Ngoba umfanekiso ukho. Ah. My God. Since Jesus is God's express image, Kuba ke uYesu lo enguThixo oveziweyo wacaca. and since in him dwelleth all the fullness of Godhead bodily, Kuba ke kuye futhi kuhleli inhloko in yobuThixo. that image Kulaa there is mfanekiso God the Father. kukho uThixo In uYise. that image Kulaa mfanekiso there is God the Son. kukho uThixo In uNyana. that image Kulaa there is mfanekiso God the Spirit. kukho uThixo uMoya. Surely Stephen Kuyabonakala ngokuba must see something else. wayebona enye Because if I see Jesus, ngokuba ndibona I uYesu see the Godhead. ndibona inhloko Because the kaThixo. body of if you saw Jesus standing, Uba ubona uYesu emile which means there is no other one next to him. ithetha ukuthi akekho omnye ecaleni Because kwakhe in him ngoba kuye dwelleth uhleli the Godhead inhloko yobuThixo bodily. When I see Jesus, I see God who created heaven and earth. uThixo wadala When I see Jesus, I see God who redeemed people. ndibona uThixo When I see Jesus, ndibona uYesu I see the Holy Spirit ndibona uMoya who is oNgcwele with the church today. ohleli nebandla namhlanje. You must explain to us Cacisele something that is saw. khona into But it ayibonile can't be another God. ayikwazi uba ibe ngomnye Can't be uThixo another God. ayikwazi uba ngomnye uThixo Futhi unge-explain it. cacisa But mfuthu it can't be another God. ayingekwazi uba ngomnye Can't be uThixo another God. ayikwazi uba If there's ngomnye uThixo another God, uba kukho omnye the uThixo scriptures contradict. thetha ukuthi izibhalo Who did ziyaphikisana Stephen saw? uboni lo ubonwe nguStefano. My God. Now, kuthiwa all the fullness of Godhead Konke ukuzaliseka koThixo Bodily. kuhleli. Which is, that is Colossians chapter 2 verse 9. Amen. So now it is impossible for God to reveal. Ngoko ke akwenzeki uba uThixo aziveze. It is impossible Akwenzeki for God to reveal uba aziveze his person outside of Or apart from Jesus. Aveze obunye ubuntu bakhe ngaphandle koziveza kuYesu. It's impossible. Akwenzeki. They can try to trade Trinity kule nto ibone nguStephen, but it is impossible. Bangazama bona ukwenza ubutrinity kulaa nto It is iboniweyo, impossible. kodwa akwenzeki. Amen. For God to reveal his person outside of Christ, Uba uYesu aveze obunye ubuntu bakhe ngaphandle Apart of koYesu, Christ. ngaphandle that is koYesu, impossible. When ayenzeki. I see Christ, Xa ndibona I'm uKristu, able to see God. ndiyakwazi ubona uThixo. Uthi obone mbongiso. But why Stephen saw another thing? Kutheni ebona enye into? No, Stephen saw the right thing. UStefan ubona The into problem is eyiyo. 26 is in us. Ingxaki We kuwe, explain the verse wrong. siyicacisa ngendlela Stephen engeyiyo. explained clear. Uyicacise He didn't say, "I see Jesus and God." Akathanga He ndibona said, "I uYesu saw noThixo." Jesus Kodwa uthi ndibona standing at the uYesu. right hand of God." Somebody shout hallelujah. Haleluya. It's us who explain that verse wrong. Sithi abayicacisa wrong. Because Stephen was a oneness believer. Ngoba uStefano lo bekholwa kuThixo. He didn't see two gods. Akabonanga ooThixo ababini. But it's the interpretation. Kodwa kukutolika. It's how we interpret Indlela scriptures esiyitolika ngayo. that will take us in the wrong direction. Ithi silahle kwindlela We need to engeyiyo. explain scriptures Sidinga uzicacisa by the help izibhalo. of the Holy Spirit. Uncedwa nguMoya Because the oyiNgcwele. Bible Ngoba iBhayibhile cannot contradict itself. inawuze iziphikise. Haleluya. So Stephen therefore did not see UStefano ngoko akabonanga and could not have seen two persons. futhi ebengenakubona abantu ababini. Alright. No two persons there. Ingengabo abantu ababini. Whether you like it or not. Siyithanda singayithandi. Noba ungashumayela ubeke izitulo zibe bini kuba ufuna uveza itrinity kwintshumayelo yakho, ulahlekisa abantu. There are no three gods, no two gods there. Akho uThixo babini bengekho bathathu. What then is meant by the expression Ithetha ukuthini The ke right ngoko hand le of God. ntetha ngasekunene kukaThixo? That's what you need to understand Yinto emasiyiqonde nje le. as oneness believers Thina abakholelwa when we are kuThixo, closing this thing. xa siyivala It was a series, yeah, on season 1, season 11. ibiziziqendu le ntetha. Isiqendu esi. Amen. We're coming to an end of it. Sifike We're esiphelweni closing it with a high note sivala that you must explain. uba sicacise. What did Stephen saw? Ntoni ebonwe nguStefano? Amen. Must explain the right hand. Masicacise ungasekunene Okay. kaThixo. Now we're going to explain the right hand. Sawucacisa So that ungasekunene. we are going to explain the right hand. Amen. And then we go back to that verse. We'll see it is going to be clear. Amen. Amen. Exodus 15, verse 6. Incwadi ye-Exodus 15:6. Amen. 6 Isandla sakho sokunene, Yehova, sivethe amandla. Isandla sakho Okay. sokunene. Isandla sakho sokunene sivethe amandla, uthini? 6. Hayi kambi isandla sakho ndikhoyo yingwanyalala etshatheleyo, ewe isandla sakho wena ndikhoyo siyaluvikiva utshaba Isandla lwakho. sakho sithini apho kule mntanam? Isandla sakho sokunene, Yehova, sivethe amandla. Sivethe amandla. Your right hand, O Lord, has become glorious in power. Your right hand, oh God. Amen. Your right hand, Isandla sakho O Lord, Nkosi has become glorious in power. Sivethe amandla. Has become glorious in power. Your right hand, Isandla your right hand isandla sakho has sokunene become glorious in power. sivethe Your amandla. right hand. Your right hand, O Lord, has dashed the enemy in pieces. Isandla sakho sokunene sivikivi utshaba. So much. Why they are saying this statement? On the previous verse, Kwivesi engasentla they saw ulwandle livuleka, God paving the sea. Evula ulwandle. Lwama laludonga, bahamba kumhlaba omileyo. Bathi bona your right, they saw the right hand Babona isandla sokunene when they were crossing the Red Sea. uba benqula ulwandle Bathi ke olubomvu. ngo this right hand that we saw, they saw you saw God. They say we saw the right hand. Babona isandla Kuthiwa has sokunene become glorious in power. Sinamandla. Has become, it's like something le nto ungathi bathela ngom, has become glorious in power. Sivethile. Your right hand. Amen. They are talking about right hand. So Bathetha ngesandla sokunene. according to Exodus 15 verse 6, Ngokwale ncwadi ye-Exodus, Moses and the Israelites on the safe side of the uMoses Red Sea namaSirayeli kwelaa cala liphephileyo lolwandle olubomvu claimed to have seen the right hand of God. baye batsho ngathi babonile isandla They sokunene. claim to see the right hand. Batsho uba basibonile isandla. Never learned that. They saw God opening the Red Sea. Babona uThixo ngelaa xesha On the evulwa. other side, Kwelaa cala they composed a new song. baye babhala And then the ingoma. lyrics of this song says, Amagama Your amazwi. right hand has become glorious in power. Bathi isandla sakho sokunene They didn't say we saw God the Father. Abathi sibone They uThixo saw the right hand. Bathi sibone But isandla that was not sokunene. making them to have another God. Kodwa loo nto ayibenzanga But they said we saw the right hand. Bathi basibone But the right hand is not another God. Esa sandla sokunene asingomnye uThixo. Hey. Who opened the Red Sea? Ubani ovula ulwandle God olubomvu? opened the Red Sea. Uthixo But ovula when they claim that the one who performed miracle there, Kodwa bathi lo they say it's the right hand. bathi sisandla esokunene. Yeah. Jesus. When the waters fell in upon the Egyptians Uba amaza la aye avalela amaYiphutha ngaphakathi and were drowned, amen. And they were drowned, amen. Batshona emanzini. What did they actually see? Yintoni le baye bayibona nyhani? Nothing but a tremendous manifestation of God's power and glory. Ayikho ngaphandle koba babona amandla amangalisayo kaThixo. They were not able to see in a physical form. Abazange bayibone But isandla ngokwenyama. sikaThixo savula sokunene ulwandle. Amen. Bona babelibona ulwandle luyavuleka ingathi kukho isandla sikhamanzi wathi. And then they come with this explanation. Baye baza nale They don't ngcaciso. say God opened the Red Sea. Abathanga They uThixo. said your right hand Bathi isandla sakho was doing something here. senze But who was doing the job there? Kodwa ngubani It was God. nguThixo. But when they explained the manifestation, Kodwa xa they said the beveza right hand. ukuvezwa, bathi sisandla Which is the sokunene. right hand is the power. Kuthi isandla esokunene ngamandla. Hey. Shu. Hey. This they call the right hand of God. Le nto yonke bayibiza They call what happened when they crossed the Red Sea babiza uba bevula the right hand. Isandla Now we sokunene. need the one who have the Holy Spirit. Idinga ke lowo unomoya Will oyingcwele not search the scriptures ongazuphengulela nje with the izibhalo carnal mind. ngengqondo You need to be yemvelo. baptized with the Holy Spirit. Udinga ubhaptizo ngamandla Because the kaMoya Bible oyiNgcwele. says Ngoba iBhayibhile the Spirit of the Lord umoya kaThixo searching all things, ukhangela the zonke deep izinto things of the Lord. into ezinzulu When you zikaThixo. have the Spirit of God, Unomoya kaThixo you will not see another God. awuyubona omnye You will uThixo see God kodwa uyawubona uThixo standing in His power, emandleni akhe, paving the way. evula Not indlela another God. ngenguye omnye uThixo oshatha. Stephen was an Israelite. uStefano wayengumSirayeli. The reason he quoted that verse because he know the background of the Israelites. Uyayazi imvelaphi He yamaSirayeli. was the Israelites by birth. WayengumSirayeli If you are ngozalo. not an Israelite, you will not understand the custom and the things. Because the old of your forefathers will always sit with the grandchildren, the grandsons, and sit down and explain that the family suka phi. Yabona basa? Bakuxelele umnombo. If you are not the part of the family, Uba uyonxenye yosapho you will always see things different. uyasoloko ubona izinto Because all ezahlukileyo. those amaRoka, amaKanana, zonke ezinye all the other tribes, when they talk about Israel, Xa bethetha ngamaSirayeli they only explain of things that abazivileyo, but Israelites, they were able to testify and see the power of God AmaSirayeli working in akwazi their lives. ukungqina, They ebona saw izinto God open the zezothixo, way when there's no way. They evula saw God provided manna. They saw God provided water. Bambona Now, enikeza amanzi. abachazi into abayivele ngabanye abantu. They have a personal experience working with God. When they are talking about the right hand of God, they know what they are talking about. They are not talking about the other God. They pass the message to the next generation that the right hand of God has paved the way for us. And that generation will pass it to another generation that our God has paved the way for us. Ivulile indlela. That was the right hand Sisandla sokunene God. sikaThixo. Hallelujah. So Stephen was the Israelite. And he knew uStefano lo the ngumIsrayeli. Hebrew scriptures. Ezazi izibhalo zesebhere. When he used the expression, the right hand of God, Uba echaza ngentetha ethi isandla sokunene, he meant exactly what Moses meant. Ubethetha kanye le nto yayithethwa nguMoses. Kuthe laa nto ithethwa ngayo. So in order for us to understand Stephen here, Ukuze sikwazi ukuqonda we uStefano must ke ngoku, go back and check ubusithini Moses. Masihambe Once we siyokhangela found the uMoses. explanation to Moses, Uba ke sava we are ingcaciso able to kaMoses, explain the book of Acts. Sakwazi uyiva We incwadi need to go yezenzo. back Sidinga and ubuyela go to the wilderness siye entlango, and sit down with the children of God. Sihlale nabantwana And they bakaThixo. must explain to us. Bayicacise apha Because you kuthi. took it from you. Siyithathe kuni. This thing of the right hand of God. Le nto yesandla Explain to us. Icacise apha kuthi. What does it mean? Ithetha ukuthini? Moses will stand. uMoses And uyakuma. Miriam will stand. Ame And say, uMiriam. let us explain to Athi you. masicacise. The right hand of God Isandla is sokunene God sikaThixo. Himself Uthixo ngokwakhe at work. esebenza. Hayi. We must not take it from Stephen. Masingayithatha apha kuStefano. Ngoba uStephen uyithatha emntwini naye. Ngoba uStefano Akavelanga ayithetha. Amen. Because Stephen was the one who was also quoted the scriptures most. Nguye oye wachaza He quoted about the Israelites and Uye Egypt. wazilanda Israyeli no Which means he come across to that verse. Iyabonakala uba uye wathi gqi. Yeah, he come across to that verse. Uye wafika kuleya That verse. the children of God, Uba abantwana aba bakaThixo they once crossed the Red Sea bakhe banqumla ulwandle olubomvu. on the other side, Elacala lokuphepha on the kwabo. safe side. Icala They lokuphepha. claim that is at the right hand of God. Baye batsho uba And they said that hand Bathe has sasandla. become glorious in power. Bathi sivethe amandla. Hey, we saw another power. Sibona amandla. Power to power. Amandla emandleni. Glory to glory. Amandla Only emandleni. the work of the right hand. Umsebenzi wesandla If there is a sokunene. right hand, Uba sikhona isandla there is sokunene. God working power. Amandla kaThixo. He takes us from this level Isithatha kule and put us ndawo. to this level. Sibeke phaya. Take us from this level Isithathe kule and put us to another level. Isibeke The kwenye. right hand. Isandla sokunene. Khosa. When he used the same phrase, Uba esebenzisa kwa intetho enye. Amen. He meant exactly what Moses meant. Uthethe kanye lento ayithethwa nguMoses. So Stephen claimed to see Jesus UStefano uthi uba ubonile uYesu at the place of glory and power kwindawo yamandla nobuqaqawuli. And described this as the right hand of God. Futhi ayiveze lento njengesandla So, sokunene. in other words, Ngamanye amagama, when you talk about the right hand of God, uba ethetha ngesandla sokunene uthetha ngoba sikaThixo. usemandleni. Ewe kaloku. Uba ndihleli as a passenger kule moto, xa nditshintsha ndipha kule moto. Xa nditshintsha indawo ndiyohlala kwindawo kadrayiva, I am no longer a passenger, ndiba ngudrayiva. Ndikwindawo eyi-one qha nditshintshe iposition. Because there was a dual nature of Jesus. Kwakho indalo yakhe bubini uYesu. 100% man. Ungu 100% God. UnguThixo So when he kupheleleyo. was when we see sibona ubuntu bakhe, he will say, "I'm hungry, I'm thirsty." Amen. He was weary. Wayedinwa. Amen. Which is that was the human side. Ubuntu bakhe Now uYesu. Stephen didn't see him in the human side. UStefano akambonanga He ebuntwini. saw him the right side. Umbone Ebuthixweni bakhe. kwicala lokunene, kwicala lobuthixo. Now uphelele usebuthixweni bakhe. The invisible God UThixo is ongabonakaliyo standing right next to his power. ume Where emandleni they come that power that opened the Red Sea. Lamandla avula Now, ulwandle. as I'm Stephen, Ngoku I'm able to see that glorious power. Ubona namandla. We should note that Masiqaphele after receiving the vision to Stephen, emveni kobona wakhe umbono uStefano. Stephen still believed that Jesus was God. UStefano still wakholelwa uba uYesu nguThixo. It shows that he didn't see another God. Ibonisa loo nto uba akabonanga We're talking about uThixo. Jesus. Ebethetha ngoYesu. Amen. Ngasekunene kwaba not because that's why thina sinda iBhayibhile ngeke-English yasesikole nako kade God was with God, the word was with God, sithetha with noba sekanti with is like your soul and your body. And that next week phaa usuyi-interpreta ngoku-English yasesikolweni. The Bible has his own interpretation. Nokutolika kwayo iBhayibhile. That's why nezifundiso ziyahlukana, ziyahlulakala ngethi ikhafu. They will try to explain zohlulakala. Sithi ke thina zifane noNicodemus. Nicodemus was well educated, had a degree, everything. But he came to Jesus. He said, "I am reading the scriptures. I am educated. I'm fluent in English. Uyakwazi ukhumsha. But the problem is, I'm not able to explain about the kingdom." And Jesus told him, "I'm never going to any university. I never go to any college. But I'm telling you, unless you're born of water and the Spirit, you cannot understand the things of the kingdom. In order to understand the things of the Spirit, you must be born again." Zalwa ngokutsha. That's what you need. That's what you need. Amen. So he saw God. Stephen believed that Jesus was God, what God the Son to claim. Amen. He called, let's read 59, read 59, 59, 59, Satan doesn't come in. Read 59. Asifunde 59. Read 59 for me, 59. 59 Ayemgibisela ngamatye uStefano. Ayethini? Ayemgibisela ngamatye. Wemntana. Yena ebiza esithi, And they stoned Stephen as he was calling on God. And they stoned him as he was calling on God. Cela niyeke abantu benkosi 59. And kuthiwa and they stoned Stephen as he was calling on God. Ebiza uThixo. And they stoned Stephen Bamgibisela uStefano as he was calling on God. Ebiza uThixo. So if he was calling on God Uma ebebiza uThixo and he saw Jesus and God, ebona which uYesu means he was noThixo. not talking to Jesus. Ithetha ukuthi He wayengathethi was calling noYesu. on God. Wayebiza uThixo. Then he must not mention Jesus. Makangamchaphazeli kuYesu. Go to the previous verse. 56. 56 Yeah. Wathi, yabonani, ndiwabona amazulu Uthi evulekile. ndibona amazulu evulekile eh. Ndimbona unyana womntu emi Ndibona unyana womntu eme ngasekunene kaThixo. ngaseKaThixo. KasikaThixo. If you saw two persons there, Uba ubona abantu ababini phaa when they stoned him, uba he was bemxuluka calling to the one. wayebiza komnye. Which means you are not talking to Jesus. Ithetha ukuthi akathethi If there was ngoYesu. Jesus and God, Uba if it was like that, he was talking to God. Wayethetha noThixo. If they say the right hand of God, it is not his power. If they refuse, that we say he was functioning with his power. They say there is another God. Bathi bona kukho omnye. Okay, fine. Okay, if you like that, okay, let's continue. Okay. If it was Jesus and God, Uba yayinguYesu the noThixo Bible tells us, iBhayibhile not on the other verse, on the same line, kule ndawo inye while they're busy talking to Stephen, ngoku and they stone Stephen, bexuluma not on the next day, bengamxulumi not on the next hour, kwenye at the ixesha same minute, kweli xesha while he saw ngexesha Jesus standing at the right hand of God. Ebengasekunene The Bible says, as he was calling on God ebiza kuThixo and saying, "Lord Jesus, receive my spirit." Wamkela umoya wami. He was calling on God. Ubiza kuThixo. What he was saying when he was calling, Uthini xa ebiza? "Lord Jesus." Nkosi uYesu hayi. Why is it does not say God the Father? Utheni ngathi Why it does not say God who's standing next to Jesus? Utheni ngathi Thixo But bengasekunene? the prayer, the words of the prayer of Stephen, Kodwa amazwi they say, "Lord Jesus." Athi Nkosi The uYesu. Bible says he was calling on God. But when he heard the prayer, he said, "Lord Jesus." Uthi Nkosi uYesu. Go down, receive my spirit. Yehla. Receive my Wamkela spirit. umoya wami. Siyazi nje umuntu owamkela umoya nguThixo. Hayi man. Why Lord Jesus now ezokwamkela umoya? Because naye nje wayethe ucela ukwamkela umoya, utheni ngoku inguye owamkela umoya? Hey. Praise God. Hayi, mandiyivale kancane. Sizoyithethe ngobuya kukaYesu Kristu. Hallelujah. Uniqala kusasa ngokuye ngithi why? Because I'm trying to train the church kukwinto. Qala intercession ndingene. Hallelujah. Amen. Nam iyoba luvuyo loba uyibone uba awuyifuni intshumayelo. Amen. Amen. Praise God. Shumayela ke noba abantu babini mna ndibhodalisho kuthiwa lahla lathi lenyuke lathi kum kunye kuyafana uba kho umntu ndiyashumayela. Amen. So only God the Father received the spirits of men in death. Uthixo uyise yedwa othi amkele umoya wabantu. Ayithi nguJesu, uthi ngunyanakhe, ithi nguThixo wamkela ispirit. Amen. Only God the Father received the spirits of men in death. Uthixo uyise wodwa othi amkele umoya. Psalms 31 verse 5. 5 Ndiwuyaleza umoya wam esandleni sakho, uyandikhulula, Yehova, Thixo wenyaniso. Amen. In the Old Testament, and sithi akakavezwa unyana pha. Yebo. Akavezwa unyana. Esike sayifumanisa ishumayela ngosiko. Amen. Unyana akakavezwa pha. Yes. Amen. Amen. So bangathi kuku wayehlele khona akavezwa. Yes. Uphume kulaa mzimba wayongena galakaxa. Amen. Amen. So in the Old Testament, we found again, into your hand I commit my spirit. You have redeemed me, O Lord God of truth. Ecclesiastes 12 verse 7, uthini? Ecclesiastes 7 12 verse 7. Lungekabuyeli emhlabeni uthuli, njengoko belunjalo, umoya abuyele kuThixo owawunikayo. So ispirit sibuyela abantu according to the Bible, nguThixo wamkela ispirit. Xa ufayo umoya wakho uya kuThixo. Yeke le nto kuthiwa kubekho abantu bazokugxotha umoya yathina nto. Hey, ebithi nani hayini. Nani nifane ningena niyakhonza nani. Ufika utata umpresi xa gqotshale icuba lakhe angene athi uzokugxothela uthando umoya. Ahabise umoya. Immediately you die, your spirit goes to God. Amen. Amen. Buyela kuba. Le kuthiwa umoya usekhishini uyazula. Zimpu makakhangela nto lamethi incangathi. Angayimethi qala umntu. Akho mntu pha. Zimpu kwezi zigoqoza kwelo khishi. Konke umoya ulapha eyadini. Zinto ntwana. Amen. Umoya wakho xa uyaphi? That's what the Bible says. Uthi then the dust will return to the earth as it was, and the spirit will return to God who gave it. Amen. Amen. Then your soul will depend where it's going. Amen. But the spirit could return to God. Hebrews 12 verse 9. Furthermore, we have had human father who corrects us and paid them respect. Shall we not much more readily be in subjection to the Father of spirits and the end receive life? Amen. Kuthiwa to the Father of spirit. Amen. Now we found again that God is the Father of spirits. Simfumanisa uba uThixo nguyise womoya. Imimoya iya, ispirit ziya kuThixo. He is the Father of spirits. Uyise Umoya xa womoya. ihlukana nomzimba wakho uya kubani? Uthixo. Nguye wamkela imimoya. Amen. So Stephen knew that. uStefan uyazile lo. He knew that too. Uyazile naye. Amen. And yet said, Wathi, Lord Jesus, Nkosi uYesu, receive my spirit. ndiyamkela umoya wam. Stephen believed that Jesus was God uStefano wayekholelwa uba uThixo and uYesu the nguThixo. Father veiled in the flesh. Futhi ubuThixo obu UnguThixo ogqunywe enyameni. UnguThixo ogqunywe enyameni. So the flesh of Jesus veiled God. Igqume inyama. That's what was happening. Amen. If as Trinitarians affirm, if as Trinitarians affirm, Uba amaTrinity la Stephen saw too, aqinisekile bayabona abantu then God is not invisible. Ngoko kuThixo kuba akabonakali. Akabonakali ke uThixo uba bathi wabona abantu ababini. Ithi Bible uThixo akabonakali. Ukwazi ubonakala xa is the image, uJesus the image of the invisible God. Ungumfanekiso kaThixo ongenakubonwa. Akanakubonwa. Saziveza ivesi ezithi akaboni uThixo. So akanakubona uThixo. Then if bathi uStephen ubona abantu ababini, itsho ukuthi ke ngoku uThixo unokubona. Ewe, uyabonakala. Yes. Ewe, ewe. Ewe kaloku once umntu athi kuwe wabona uThixo noYesu, ithi ke ngoku loo nto iivesi zonke ebezisithi uThixo akanakubona ziyaxoka. UThixo uyabonakala. Amen. Nkosi. Ngoba uThixo engabonakali, kunyanzeleke si-understandishe uba uthetha ukuthini xa ethetha nge-right hand, ngoba iBhayibhile ithi akabonakali. Uba ukhona uJesu phaa, simbonile kaloku, ngoba akabonakali yena unless he wear the body of Jesus. Amen. Hey, singayiqhubeka nale oneness. God has been seen. UThixo wayekhe wabona. Jesus is not the express, which is if then they say they should the two person and was still going, then God is not visible and God has been seen. Thetha uthi uThixo uyabonwa futhi ukhe Jesus is wabonwa. Not the express image of God, kanjalo, UYesu ke akanguye umfanekiso but a simple ocacileyo. an image. Ngoko ungumfanekiso nje. All of which contradicts the scripture. Yonke ke loo nto ibe iphikisa And Stephen isibhalo. committed his spirit to the wrong member of the Trinity. Baba. Iphinde uStefano umoya wakhe ithatha uthi unikezele kwinto Bible ithi wrong. umoya ureceive nguThixo. So uba yena wabona abantu ababini, kuthena unika uYesu uphazamile naye, usendaweni wrong umoya wakhe. Ngicela sivale amehlo by those words. May God bless you. Father, we thank you ngako konke, siyabonga.